Omajumuriri on Ndizi TV nande nechinga kichinde tokonyora nasembe waneka tuitwa kwanira mangana yichisemi menaisko ya Gusii. Litukora Jumatano botambe nigo dokora lingo litoringa kisemi jide birengo bichisemi ngaki biikire aboroki bairende skuru anne krobono etamu ya gatatu ya chakire nande boga serikali torani gwebege tomoroberio CBC gusumura ibwenze Dr. William Ruto na tabuna CBC ne chikurigerio kera chikorosi task force eriego chikurigeria mangana CBC sense yeito ya Kenya bogontro jina borokiwa na boroke bairende skuru asetamu ya gatekera matemu achagete bene boga bayiboli mbare bakarukwe murunga nande buna abana baseriwe bayiboli gosena barimo bana b'igikuru ngo abana na ya bana mbako be skuru ekiagara kende ngeyo bakoria anekera no bogima bwendete gokonga gose uchumi ensi ya Kenya taraira na buya gusitariranira se birengo byaye burungi ona mangdura jo kwanda se mambi ase ritkurero to yakwane toringo na gisemi cyairanere buya bogo ritkurero ndoroche umurayi bwense Dr. William Ruto nabwa tugete amarieta yabagwasiri bari bawuchikomokonye miremo anekera bona marieta yanyatumire ucyase bunganyara koringo liwa kagweta rende bamagucha kimiremo ndoroje na muraletie esekeri ombaki machogu koba omwasiri w'gisemi na ndo jikureri na ndo jikureri birengere byona ayeno isanegede koringana na marida yabatu kuturi twigoro anekero mugusia nyartega kwegwe gitari hasenseme yobo wasiri bw'gisemi meyense ya Kenya ayugati yardo jikumurekera asemambia ya bon ya seri tukurero tunyamurekere mono turigeri gisemi gito mugani ono ogura se studio na chiko watebina banyanuma maete abanyandera kwa marori tanga nachiko tebinera ningo toske ochibosio kulende nyora naboko na utobate sense meli yimitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube ni tonyora Ndizi TV News yoko nyachingaki na boto tweet @Ndizi TV News we kerengel kyao ni otokana tikirensa kiredaiga kwetira se namba irase skini ya igorabu ngakoroje abana bairana siskuru ngakoroje tamu ya gatatu boigo ngakoroje umwasiri w'igise naragetiwe oyo ganyiterera dari areba approved as a parliament ngakoroje esekiri majugunanya ara sensemo yegisemi ime yense yeito ya Kenya birengera bya nimbiganeti gwetera se namba irase skini ya unyurane nambe yo na irase sensemo ya WhatsApp koraga ni woto WhatsApp na woto WhatsApp ne nambe nyurana pone sengunya kwandera sense ya yekerero ebinde bingi bigujibyaja ntwaso eta sensemo ya TikTok otonyora Ndizi TV News abona otonyora sensemo ya TikTok tinkore biro ne chingaki konetigange omugeni oneribaga are manyakeni go chasore eraningo karibu sana. Mwana Brighton. Asambuli tankoro Esnash Nyaramba, kureko mbekangu men Democrats kutoka somo cheusi. Aiganga ya nene neganga itenene nekiombe. Noko ruaniro obosibole nobokene bwa mwanya bantu. Na obosibole bwito freedom of everything. Onyore education yengia, nyore medication yengia, onyore kirigенtekia. So again tonta etokote yo umurigereria kemo. Nga umwane karako mwesemi ikine kintu kya manura mwasobugema so na bere biya turigerera nga kisemi kibako yegwa nkire enough ino mwako yoiga utwara twalira a lot of things but rero kito ikirende ntokurigerera nga nkyo mwana oje kuikira sa ikire nkyanyorere nande nkyaruzire egyombeke kino kora nyori omwanju murirende kyara ekyombeke kino ngimoja mwakora mono nali to mausko jibose akego Esnash ekiombe gito kerekia human rights etokurwandera nata obosibole no bakene gomanya bantu so ekiombe gito egekurigereria etokuringori mono omwana obere defiled omwana ogochande ko muswati ogoito musacho ogoitwa ebintu getembiro bya gwenta ko base county kwanyoranga ku obunirige temborororo sector gete gwenta ko sina ase institution or organization kwanyoranga basacha bo kabaro ko sina bakungu bo kabaro kegwento utwara about agenda so otokolera binte bige sana on gender ebwatete ku GBV that is gender based violence pakko possible bwa kotina bakwenda kotini onyorenga kwa bwatirie case baka gwikira segete kwa unereribu ekero gwatira story igotoko bwatira into zakaka kukagia chakete ngiye kiri kigara kya barudiga na ndonyo otokonyara go petition na gotoko petition ile case but at a cost so negas Teligasi ingera kirende alias tobwatete na bari twakonyire mbiye mono timeze stora jakire buyo mu wasinara narale tiguri abana bairanire skurumba endrede korende na mangdora kwane na butokubeka gati ekyombe kigino mwara konyire bana bake bakonererwa abe school abana bangesa no mateboneka when you talk about abana be school okwana natora about teen pregnancy eyikonyara sazina n'abarimu bariwete abanafunzi wenzao wazazi wabepeana na abana babara school na kerere ego
tuliko nyara ko yerusia because omwana we nabwate right kwende school pakalit ko dira guchikogonkia kwanyora ngwikire school madam chiro konyara bosina bali mumbaro konyora bata taliko understanding omwana nabwente gutwara that parental love as long as ari aibwatraniri muntu ikali so akumurama ko nga kwane no twarenge mwana oria natakira an extra care ko bwangina kwana ko ba cared for. So we go to schools twara bana abo twarangikyo mwana kwira ni school onyoliro mwana ngakia kwira ne school taranyora mwana ngakia ko bede school bakari tukoliri nekera bagonkiri sometimes we walk to level 6 kwanyora ngabara abangi twagora 1 2 3 biranyare gosoka na birobyo we thank God ngakuna linda mama basoka twabakiriye keke tubugate twagenda and then we do a follow up mwana oyo after 6 months oiranire school ngakia tare ne school nkitobuganta ko mokonya na keroko kegero mwana ira ne school and then number 2 kwanyora ngabana bamra abangi nguika bali bitugutana nyare be mwanje to mwana oyo ikaswe pigipigi goro. These are also kids bali to kwanera kwanyora nga omwana gatenga nche e onta to go school because tata does not care, mama does not care. Kingo somera. Nyarebe biega bakanya kuboli kwa kiete sukuru ngwa ikanje nanya kuboli ngwa ika usende bukali nyumbani. So I feel like I'm not part and parcel of this family. So mwana oli ago kwanerwa ugaya kabisa tabunga yaya what you need to do is this neke lakini ira ne sukuru so manyo gotata kwa ndi pigipigi yago to gende pigipigi ya passenger ayagende pigipigi mukia machi rama muminonka kwanyoranga with time umwana oli ochenjiri so ngo swatule sana sti sukuru twakwanira abana because nowadays ndo bwa relationship ya abana aba ubwanje ni bwo kimobere bana bakuru class 3 class 4 so if you don't talk to them abana bega baukira bamaite it's right it's normal because this is something about ndreta ko korekana na last time ko narenga na tatenga abana abange bakwegera chimbu chinyinge ko ruwa story kwanyora ngayo onyomire osonyome trakino bwate mpango ya kanda ngeta tene no mwana uri ugo na bagukine gonyora ko nyomire ko bwate mpango ya kanda mwana uri gukina kama tenga bwante gutura chi boyfriend isa to seinye so it's something ako grow na ko so kero to kwa chi school we talk to them to abaterendo ubobe bogo to relationship at an early age obobe bogo engage this sex mapema so kwanyoranga abana bange mbaro ba chenjiri mbaro kwanyora ba koroire ime wana kero monta koro mathino ri stiri wayo sigiki tabiyerite korwaro korengana nayo bukabaro bubwa keire na inu mwatemire kuvuga chinjira cyo kiyubukabaro bwa keire roje nonye hari pregnancy ya keire osebinde imbigenderete ukina asebirengo korengana naye korengana na inje ya bya keire asengenjo what we had last year talikero kitobwatarero last year it was worse na wikira bono iga abana bali bagutukwa abande 6 months abande omwaka bana abo generation ndigo tsako abana abanga bange and I was even warning abang nagete igoronga onyore mumuro in the future gakunywa monyore kanyoma to mwana omwisi ko bwato mwana accept that kid because no nyomo murogo maybe was part and parcel yoko na nindeje so azenga nzabana banyore the teen pregnancy was on the highest mostly in Kisii yes. So this year at least by time okay but I think also because there's a curriculum mwaka go babera so tight to think about a boyfriend one by the time mako takuiba karta chinza chiria chiko minyoka kwanyora na bake bali already now taingo mwana tabia koroire to kunyara okaraki to kunyara ko yesigikirwo bono garante ide eromenya na itabe omrekebishe so the majority babere busy because mwako twara chitamunye is not a joke nona bali mukana testing anonye bakwe holiday na nini chitamunye you must ekara bakuyura na bana bayigorete chiwiki echiga bagocha na chiwiki 8 nchirigo sorry they must work onyora kwarenge maigane kwerende yao ne syllabus you must work koikora so kwa mwana mwaka so gose korumwaye 6 oira na 7 because of the bulkness yegas no mwana learn the bulkness yegas so ekero mwana uri amaitenga now I'm busy bongo mboliko kwa kasanga somewhere but the corona ngeto maite they were just there they were doing nothing onyo to mwatio mwakingino muibori pas mwana go gasiano koroita oroje jigwiki echibakwira na angemeti nyebere ntisa ine kyara hine yaraba chokora matem grade 4 grade 6 ngokorera matem 8 ngokorera matem na form 4 ngokorera matem oroje wiki echi 8 nchisane okero bakora matem gosine chinge korengana nae Brighton ama temu manye tariko ba determined na tata no pona igo mwana abwenta kwa revision ukwanerwa ahora que ngina abwenta ko relax sorry Number 1
umusingi for example in high school umusingi wa matemu form 1 after introduction inki wacha kakokora kuruora na lyokubeka amatemu wa form 4 musingi ukabere bona soko yobeka the main pillar in form 2 you know also form 2 if you cannot define yourself in form 2 then in form 4 you'll have to strain form 4 ne revision ni ndo wakode kurumega same with class 8 umwana ore class 8 bono ego nyota asoma ku class 5 6 7 dabe ko ba kongu ko to catch up with what she wants ubono umwana uyiga nataka gusoma within these 8 weeks asoma achi gukramwe ibintu bi myaka 3 maega iyo bikomo bera bulk na ndachikoranga igente kinone nigo to hell umwana ulibone gukora matemu igente bikabwenda gukora revision no gukwane runga don't tense amatemu gari kawaida igereiga umwana class 6 they are the pioneers of CBC so mostly bonega matemu agochikorigia the percentage yako ligi 40 the 60% oyekode kurumaya so the 40% nenke no muibuli wenta watabigunga igebwenta okoruga yeah igento kera to boli ari goseto kwana iganto arane biombembire ensemo biombegete bikote abuna bamento matuko asetamwe nene kyombegeri yakubete aba bisagete badana bamento matuko igo nakwo dena bete bangete buye gose batakete bokore obobe wikiran what I know is umwalimu taita gusomia umwana igakore syllabus yae by second term third term uchaka gotekia bana through revision and all that then over introduce to the topic here maybe a next class gose obaira 2 topics ama 3 topics take previous classes wenero mwalimu obumanyete nkia kwa school kwanyorangu mwalimu onde gasi ayino gukwa na staff room by the time awacha gutabuka matukaeli so I want to look at this like abana baiga they are not machines these are human beings we are not working with puppets or robots these are human beings nonye 8 weeks etiga still to them daobara ikasegete onyorenga bana abako do after mu pasambire school because they also want to relax as long as tawatanga 8 weeks they chinge 10 weeks they chinge form 4 obako kurubono baka ka December class 8 paka ka November chikoera so umwana uyigana ategete nere time yoko genda atumuke ne baneri tukeli mabongo urokoraki because into ngina ntumwanya bantu okubuka mambe by the time we kasasta no turatimuka kwa iguno nyene umubiri ogobwo isirori atakira okwira what about this kid uligeretie bitabu somebody was asking I saw something on TikTok akaboliga we have 8 subjects each subject being taken by one teacher so those are 8 teachers yet we have one kid taking 8 subjects so can't we understand omwana oyonga what we are pumping is too much so once to understanding what we are pumping is too much then we cannot ask for more time let us give these kids time boro keleligunga ke baba ocho karamatem bakonyu revision kera bakonyu ko revise and then from revision pamenya kokonyu anga abana babakwanirwe KCP kawaida afadhali form 4 KCP kawaida people used to tense wikari kabisa magoko kwanyora magoka kuliga marago akoraiga kwa romwana akorai wakeria tato akamambugeka it's tension orasira so that is what we are supposed to talk with the kids but ibono iganga KCP karatasi tunde imechange color majibu na maswali aliarari na alikonya magoko kora chesma na alikonya magoko kora aliya getembe na alikonya magoko kora aliya musocho umwana uri amanyanga matem and then they are supposed to also to introduce the color of papers asabana from now mwalimu mungaini tafadhali o task ya bible baruwe besa extra ogora matem what are you go printing and printed nature college according nature college chigo cha KCP umwana urekera go sororo kwanyora ngo soiroro atabwati buoba bunde bonse embi mwana kero twendete konya gukwana mangana yegisemi mena isko ya Gusii igumo jumulire ni gute tore na Esnash Nyaramba kero twendete gukwana igoro yegisemi Chiaito gisemi umete anate abune gosomia umwana nero irigintu ko gwasomira umwana gwasomiriense ya Kenya gosensengi makero umwana nero gocha kokonya asama tukaro bosigo kenda gutumira uchumbe yanene ka twakuborina ayoro giskuru cyacaga ditamu ya gatatu nga kyoroje bo igontoroje na umuraibwense naraleti sekeri macho gochikoba omo minister wa mangana education na kiroje koranga ne birengere byao oroje na ntwa twara twarire kero yekyo
ntu abwate Samongeri kobomo wasiri bwo mwangana ye mangana ye gisemi to twara Fred Matiang bono nande ngugitorgo twara esekeri macho ka tusemerete ne bunge ngo chigwetiere rietariae ngakioroje asobo koreri bwae wenda utoma ujumbe yao wetera se namba erase skin ya gorabu rinde to nyora senjera endo ngabza karo Esnash togendrete abebori gwe murunga ni barengi iguru ya mangana isukuru una ebono ntu arabere naye gaiga monye biro ja abebori batigire bamwire na bono tigabetikana kabisa basomia bana gosinande ebimonye bibado mbiro Omaete, last time hilo litengo taya abebori nga tunalia uchumi na uchumi bado ndio inakuja. Bono iga it's more expensive than it was. Na education is mandatory. Ese mirasima huwa bana. Eno rege ntonkero montora invest in it. Afadhali otare. Mungu ndaga tabre ngo korekani yange yagenge uri umupira uri kwangusa wasiba. So aze kubwate lakini umwana uganyora amasomo. Bono iga siye we like it or not. Umwana urasima education. Umo ibori urasima etigana. Lakini nabono ko abana batiete muisonde bagaserirwa. Abachiete igoro bagaserirwa. Kago ikangu matabali mwabandi tali wanza kwabo. Na barabo tibe sanchiro rasima torungina abaibori eskuru wegendere. So karunkenge sometimes I say I want to challenge also the teachers, the principals of the schools. Umuiburi naro romurochi mogoseli umwana from January to January. Ogenda nka ochabusan. Mwasi nyungi mokora mwa mubeka nanda next time nanda mogoseli mwana onde was res maseli we. Ramuiburi yoyega muburi okay tubwati besa. What can you do in school? No nyare ko burgera mauga. Eso is school fees. No nyare ko renta chinyanye sukuru. Tok bese yega tubeka school fees. No nyare ko torentera nonye aje mote no ne suguma ari me suguma bugoje ne benke na bi 23